Okay, shalom everyone. Shalom semuanya. We want to thank the Lord for another beautiful week. Kita berterima kasih kepada Tuhan dengan minggu yang begitu indah A ini. week recording testimony. Ya, minggu yang penuh dengan kesaksian. I want to give a shout out to all of you liking, sharing, commenting on the videos. The Lord will bless you. Kami mau menyambut Anda yang sudah like, subscribe, dan share video ini. The word of God never fails. Perkataan firman Tuhan tidak pernah It gagal. will always achieve its purpose. Itu selalu sampai kepada So God tujuan. bless you. The word will achieve its purpose in your life. Kita bersyukur pada Tuhan dan Tuhan Engkau diberkati atas tujuan Tuhan atas dalam kehidupan Anda. Once again, I welcome you once again to Prophetic Faith Roulette. Sekali lagi kami menyambut Anda. Selamat datang ke Seri Peluru Iman. And we want to read the prophetic scripture reading for this week. Mari kita membuka firman Tuhan kita melalui peluru iman kita melalui ayat profetik ini. Ecclesiastes chapter 3 verse 8. Ya, ayat peluru iman kita buat minggu ini diambil dari Pengkhotbah 3 ayat 8. A time to love, a time to hate, a time of war, and a time of peace. Ya. Pengkhotbah 3 ayat 8 berkata, ada waktu untuk mengasihi, ada waktu untuk membenci, ada waktu untuk perang, ada waktu untuk damai. Okay, so I want you to understand that scripture is a very powerful scripture. Saya ingin kita bersama-sama mengetahui bahwa ayat ini sangat luar biasa But I want berkuasa. to focus on the last part of that scripture, which says a time of war. Nah, mari kita lihat ayat terakhir itu adalah ada waktu untuk berperang. A time of war. Waktu berperang. So have you noticed that we're already in war right now since 2000, since 2020? There's a kind of war that have started on the platform of the world. Ya, Anda bisa merasakan nggak bahwa lebih kurang semenjak tahun 2020 itu sebenarnya kita udah merasakan seperti ada suatu peperangan. And it's a fierce war from the kingdom of darkness to take over everything and turn everything upside down. Itu peperangan yang diberikan oleh kuasa kegelapan yang memutarbalikkan banyak keadaan. And we can see the move from 2020 even to date, the war that is going on. Ya, kita bisa lihat dari berkisar dari tahun 2020 itu sampai sekarang sepertinya itu peperangan itu masih berlangsung. From cyber war to physical war. Dari peperangan di dunia cyber dan sampai ke dunia fisikal juga. And we can see that almost in every region of the world, there is a small conflict, there is a small war. Kalau kita lihat ada di bagian-bagian dunia tertentu itu udah ada peperangan demi peperangan. Now the noise that is going on right now is the drum of Third World War. Ya, karena ini dikumenangkan ya kita dengar bahwa akan ada perang dunia ketiga. So we are in a season, we're already at war right now. Sebenarnya kita sudah berada dalam peperangan. The Lord is trying to teach us or is trying to prepare us for this season of war. Ya, Tuhan sedang mempersiapkan kita untuk musim-musim banyak peperangan ini. So if the enemy is declaring war, we don't just sit down, fold our hands and say, oh, war is coming. Ya, kalau musuh sudah mempersiapkan peperangan, kita bukan hanya mendengar, oh, peperangan akan muncul, dan kita hanya duduk berdiam diri dan bertekuk tangan. The kingdom of God is about fighting. Kerajaan surga itu tentang perjuangan. You must be a sniper. Anda harus menjadi penembak ulung. And you must be a bomber. Anda harus menjadi pembom. The kingdom of God is not in words, it's in the demonstration of the power of God. Berkuasa Tuhan itu bukan harus didemonstrasikan. So we don't wait for the war to come to us because the kingdom is about fighting. We take the fight to the enemy. Ya, kita bukan menunggu peperangan, tapi kita yang membawa peperangan itu kepada musuh kita. How do we take the fight to the enemy? Bagaimana kita membawa peperangan terhadap musuh You kita? stand on the promise of God and begin to declare war on Satan's war. Ya, itu artinya kita harus mendeklarasikan perkataan firman Tuhan itu kepada si iblis untuk melakukan peperangan. So in a time of war is when you prepare your weapons of warfare. Nah, ini waktunya kita untuk mempersiapkan senjata kita untuk peperangan. And we know that God has given us powerful weapons to fight this war. Ya, Tuhan kita tahu Tuhan sudah mempersiapkan diri kita untuk melakukan peperangan ini. You talk of the helmet of salvation, you talk of the breastplate of righteousness. Yaitu topang
keselamatan dan berbaju jerahkan. You talk of the shield of faith, Ya, tentang the belt of righteousness, tentang senjata, tentang perlengkapan the sword persenjataan. of the Spirit, Ya, itu tentang and pedang the iman shoe of the gospel. dan berkasut So jerahkan. these are weapons that we need to engage in the realm of the Spirit and push back the darkness out of our vicinity. Dan ini persiapkan kita untuk membuat kuasa kegelapan step back, ya, mundur ke belakang. If you Tidak don't menyerang. fight, the enemy is out to destroy you. Kalau kita tidak melakukan perlawanan, iblis sendiri akan menghancurkan You kita. must fight to gain your territory. You must fight for righteousness. Jadi kita harus berperang untuk mengambil teritorial kita, gitu, You must not keep peperangan. quiet. Jadi kita tidak hanya berdiam You diri. must open your mouth against what is not right, against what is not godly. That's a war. Jadi kita harus melakukan peperangan sesuatu yang tidak benar di hadapan Tuhan dalam sebuah peperangan. And if we learn to fight war in this time of war, the Lord has assured us victory. Kalau kita belajar untuk melakukan peperangan dalam keadaan perang yang situasi begini, dan Tuhan akan menjanjikan kita kemenangan. You shall take over territories Kau harus mengambil this season mengambil alih teritorial. as you learn to Musim ini, fight kau harus belajar untuk with the berperang word of God, melalui firman as Tuhan. you learn to draw the sword. Kalau kau mulai mengangkat pedangmu, Before a war becomes physical, it is first of all fought in the spirit. ya, sebelum peperangan itu terjadi di dunia fisik, itu dimulai dulu dari peperangan rohani. Every physical war you see is as a result of failed attack in the realm of the spirit. Ya, setiap peperangan yang kau lihat itu dimulai dari alam roh. So, but if Dan we wake up, diserang melalui if we wake up roh. Kalau engkau bangun and fight this war in the spirit, dan melawan setiap roh-roh, it will not manifest in the physical. dan itu tidak akan termanifestasi di dunia So fisik nyata. sharpen your weapons. Jadi asah senjata. So to win the war, you have to fight. Jadi kalau kita ingin memenangkan suatu peperangan, kita harus berperang. So what is the faith bullet from this scripture? Jadi apa perlu iman kita buat melalui firman ini? Simple. To win a war, you must declare war. Jadi untuk memenangkan suatu peperangan, Anda harus mendeklarasikan peperangan. To win a war, you must become the war. Untuk memenangkan perang, Anda harus menjadi perang itu sendiri. This is what we are called for. Itulah sebenarnya This is panggilan what we kita. are born for. Itulah kita dilahirkan. We are soldiers of Christ. Kita adalah tentaranya Tuhan. We declare Kristus. war on Satan's war. We declare war on unrighteousness. Kita mendeklarasikan peperangan kepada setan dan mendeklarasikan peperangan terhadap And we ketidakbenaran. And we become the war ourselves. Dan We're a kita warrior. sendiri adalah perang itu sendiri. Jadi So, in the name of perang. Jesus, Di dalam nama Yesus, God is anointing your weapons of warfare. Tuhan akan mengurapi persenjataanmu untuk peperangan. God is sharpening your warfare weapons. Tuhan akan membuat tajam setiap perlengkapan So persenjataanmu you have untuk to berperang. use it against the enemy. Dan kau akan menggunakannya itu untuk melawan setiap And musuh-musuh. victory will be yours in the mighty name Dan of Jesus. kemenangan adalah milikmu di dalam nama You will Yesus. not be overcome. Tidak akan, You will not be overcome, kau tidak akan, but you will overcome the enemy karena kau lah yang akan mendahului in the musuh name of Jesus. di dalam nama Yesus. Go with the power of the Lord this season. Pergilah dengan kuasa Tuhan di musim ini. Go with your weapons this season Pergilah dengan senjatamu di musim ini. and win the war Dan menangilah in the name peperangan of Jesus. di dalam nama Yesus. Amen. Amin. Shalom Shalom. and God bless you. Dan Tuhan berkati We see Anda. you next week Ketemu lagi kita di minggu depan in Jesus' di name. dalam nama Yesus. Amen. Amin.